Кудымкарись культурно-деловӧй центрын мӧдік год ни уджалӧ коми сьыланкыв сьӧрті театр. Шусьӧ сія «Вежалун». Театрыс аслас программаын донтӧ Парма мулісь кыв да культура. Инькаэз участницаэз, а ӧтлаын ныкӧт и кык бойок удав зонка, мыччалӧны отирлӧ важ обычайез, обряддэз, вежалуннэз. Висьтасьӧны приметаэз да поверьеэз йылісь. Мыччалӧны сійӧ, мый вӧлі нылӧн гортын. Бура да волькыта сьылӧтӧны чужан му и вӧр-ва. Гажӧтчӧны и гажӧтӧны йӧзӧс ас творчествоӧн. Бур лун тіянлы. Бур лун. Но мыйкӧ комиӧн сьылатӧ миянлы? Но, конечно, сьылам. Но, сьылыштӧ. Сьылам мый-нибудь. Ой, кутшӧм бура мужиккез сьылӧны, а ме этӧ сьыланкывсӧ эг на кыв. Виль ли, мый ли сійӧ? Это виль, гижис сійӧ миян театрись заслуженный артист Анатолий Иванович Радостев. Ой, кӧда 80-ӧ гижис. Мый на. Ой, кыдз сія видзӧтӧ, донтӧ, коми-пермяккесӧ ӧддьӧн любитӧ. Миян эм КДЦ-ас театр коми сьыланкыв сьӧрті. Да кинкӧ рочӧн оз и баитӧ. Нія буракӧ баитӧны комиӧн, быдӧс тӧдӧны, вот ме нійӧ ӧні кора да и кывзыштамӧ. О, так поди вунӧтчин ни? Эг вунӧт, эг. Вунӧт. А ми этӧ сьыланкыв мӧдам сьывны, ветымӧ. Сьылам, Берта? Сьыла, сьыла. Сьылам-а? Ну, сватьясӧ сьылам. Мийӧ сувтӧтімӧ не ӧтік ни театрализованнӧй представление. Баитім, мӧйму висьтасимӧ кушак кад йылісь. Арнас висьтасимӧ оспожъя лун йылісь. Оспожъяыс сія Валериана, этӧ обрядсӧ инькаэз висьтасисӧ деревня Борисовоын, кӧдна олӧны. А эта год вылын мийӧ висьтасямӧ, баитамӧ мӧдік обряддэз да обычайез йылісь. Виль год, кыдз Василий вечер панталісӧ, кыдз панталісӧ Масленица. И мӧдік эта обряддэз дынын миян эмӧсь сьыланкыввез. Сьыланкыввесӧ аддзамӧ небӧггезісь, а музыкасӧ ны дынӧ керӧ Евгений Иванович Фирсов. И этасянь миян лоӧ театрализованнӧй представлениеыс буржык, и коми кывыс шогмӧ ӧддьӧн бура да бытшӧма. А тэ паськыт пармалӧн ӧткаса кар, кувадорись расӧ поздісин дзик тар. Тэ йӧрӧ, тэ керкуӧ век ась оз пыр ни шог, ни беда, ни мӧдік сьӧд гудыр. Ась гажыт ыждалӧ кыдз кузь сьыланкыв, ась гимнӧн горалӧ гӧгӧр коми кыв. Традиционный праздник, который мы уже несколько лет подряд проводим, называется Лён вежалун. Праздник льна. Особенность этого праздника нынешнего года в том, что вот у нас в этом году, ну, выставка новая, рубахи, льняные рубахи, которые сделаны своими руками, которые в семьях берегут, из музеев привезли. Как северный вариант одежды, так и южный вариант одежды. Все соревнования связаны со льном. Есть викторина о льне. Ну и для меня ещё очень интересно это соревнование ткачих и прях. Эта йӧрнӧссэз быдӧс лёнысь керӧмӧсь. Вот эта йӧрнӧсыс сія керӧм, чисто керӧтӧм, киӧн мурӧм, абу сэтӧн машиннӧй некытшӧм шовӧтік. Нія лёнысь керӧмӧсь, сідз кыдз нія абу серӧтӧмӧсь, ниӧн олйисӧ пыр гортын или удж вылын. А вот эта, сэтӧн уже серрезӧмӧсь, и сія вӧлі кыдз праздничнӧй. Вежалуннӧй вылӧ да кутшӧмкӧ гулянка вылӧ кышӧтлісӧ. Это тоже повседневка. Нія быдӧс Кочёвскӧй районсис. Сетісӧ баббез, бура ӧддьӧн нія сохранитчӧмӧсь, нія, а вот эта ӧддьӧн важ. Сія, наверно, куим поколение, наверно, чулаліс ни. И вот кыдз вӧлі сылӧн недовышитӧй, эз вӧв быдӧс серӧтӧм, ми сідз и колимӧ. Эгӧ понды сэсся ассиным мыйкӧ сэтчӧ думайтны. Бур, ми думайтамӧ, что вот и уже выставкаыслӧн вӧлімӧ, быдӧс видзӧтімӧ эстісь, висьтасисӧ, мыйкӧ вильӧ тӧдімӧ, мыйкӧ ассиным висьтасимӧ тоже. И вот час вот ми вайӧтімӧ сьӧраным талун кыйисьӧс и печкисьӧс. Кӧркӧ воллімӧ жӧ, но ми эта концертас участвуйтімӧ. А вот эта барабан, сы вылын орслісӧ кӧркӧ, Вӧлі сія кыдз оберегӧн, ветлӧтісӧ деревня кузя или кытӧнкӧ, если вӧлі гуляньё, сійӧ кушиноксӧ перво ветлӧтісӧ этӧн. Или ещӧ йӧктісӧ гармоньяыс, кӧркӧ коми-пермяккезлӧн эз вӧв, думайтісӧ, что сія дьявольскӧй инструмент, кытіськӧ сія локтіс, и вот эта вӧлі осан йӧктан, эта ритмтӧ йӧктісӧ коми-пермяцкӧй тупита. Я Марфа Алексеевна. Ми талун локтім эстӧн мастер-класс видзӧтны, ми пондӧтчам печкыны. Ӧтпыр некӧр ещё в жизни эг печкы, ме даже ог тӧд, кыдзи петлясӧ керӧны, но ладно, керим, вот мало-мальски. Ой, ушкати. Коми кывыс ӧддьӧн интереснӧй по своей структуре. Коми кывыс рочас куйвӧ практически процентов на 90. И ме обычно кошша вот эта кыввезын кытшӧмкӧ своеобразнӧй суть. И вот кӧр вот посещаешь вот эта мастер-классэз, пыр мыйкӧ аддзан ӧддьӧн интереснӧйӧ и кывас, и кыдз сія структураыс кывыслӧн водӧ. Вот, знаете, с этой позиции мем вот эта ӧддьӧн интереснӧй. Мем кажется, ӧддьӧн гажа, ковӧ, конечно, этшӧм праздниккез чтоб вӧвисӧ, этшӧм праздниккез кыдзкӧ паськӧтны, чтоб нійӧ висьтӧтіс народ. Вот это ткацкая мастерская при этнокультурном центре. Мы занимаемся здесь ткачеством. Начинали мы заниматься под руководством Галины Алексеевны Казанцевой, народного мастера Пермского края. Сейчас с нами занимается народный мастер тоже Пермского края Надежда Ивановна Баталова. Половики с орнаментами, можем без орнамента, различные техники. Вот здесь заправлен половичок у Надежды Викторовны в технике пряник. Техника пряник, она выражается в том, что по-разному заправлены нитчинки, расцветки. То есть на первой нитчинке сначала белый цвет, затем на этой же нитчинке идет темный цвет. И для того, чтобы его поменять, в обязательном порядке нужно пропустить ниточку. То есть вот эта техника, она, половик в этой технике, он более красивый, изящный и более крепкий, потому что нитка дополнительно идет. Заправили экспериментальный станок на три ремиски. Первый раз мы такое заправили с Галиной Алексеевной, начали ткать, и полотно довольно-таки красивое получается. Также мы изготовляем пояса. Можно увидеть, что здесь у нас есть и экспозиция, пояса, которые были старинные. Была у нас попытка восстановить вот этот пояс, старинный нам подарили, но как бы немножко неудачно нитки подобрались. Попробуем еще раз потом. рубашку, которая мне осталась от мамы. От одной мамы, родной, и мамы, которая у мужа. Вот мне посчастливилось их сохранить. Я сама их ношу на все праздники, традиционные одеваю и горжусь этим. 70 лет рубашке. И они еще, я думаю, прослужат не только мне. Я передам по наследству своей дочери. Она тоже у меня очень любит такое творчество. Буду рада, если дальше у меня вот это все пронесут. Угольный узел. Ниточку сюда, чтобы она у тебя не падала. Вокруг мотаем. Потом пальчиком вокруг, видишь, петельку делаем. Потом эту петельку одеваем и затягиваем. И тогда это уже никуда не убежит. И она будет крепко сидеть и завязана будет хорошо. Очень замечательно. Теперь сильно привяжи, потому что юбочку надо будет, чтобы она крепилась, там ручки какие-то, что-то. Я юбочку привязала. Завяжи. А это можно домой взять? Класс. Оставишь рядом с собой? Нет, я бабушке подарю, потому что ко мне скоро бабушка придет. Проводим мастер-класс. Делаем вот такую куколку обережную. Называется она Параскева Пятница. У всех рукодельниц праздник Параскева. И вот эта вот куколка единственная, которую можно вот тыкать иголочки, пришивать что-либо. Она оберегает всех вот рукодельниц. Если вы делаете обережную куколку именно для себя, то ее лучше сделать из своих тряпочек, тех, которые вы носили. Вот, допустим, здесь у меня моя кофточка, моя вот другая кофточка, все платочки, они все сделаны именно из моих тряпочек. Ну, на самом деле куколка эта делается лучше на палочке, вот там внутри у нас есть палочка, заматывается, конечно, ну, с добрыми мыслями, с добрыми намерениями, вот, и, ну, желательно что-нибудь такое народное сюда. Эта куколка, она, так как является обережной именно для рукодельниц, ее ставили рядом, там, где женщина рукодельничала. В нее можно было воткнуть иголочку, прицепить спицы, чтобы они не терялись. Поэтому вот она такая, которая кукла рядышком всегда со своей вот рукодельницей находится. Экспозиция эта выиграла в этом году на Акане первое место. Сделана вот по этой фотографии. Карандашный рисунок, он хранится в музее нашем. То есть экспозиция эта называется «Дальняя дорога». Изображены вот, то есть крестьяне идут в дальнюю дорогу. То есть уже длинный путь пройден, и еще далеко идти. И они сели отдохнуть. И он открыл мешочек, а она ладошки так сложила. То есть она думает, что он хлеб достанет ей, а он там кусочек черствый. Вот эта йӧрнӧсыс, сія инька понда, нывка понда. Нывка серӧтіс, кӧдія вӧсьӧтчис петны жених сайӧ. Сія узорнас мыччаліс, что сія сылӧн свадьба кежӧ. Вот адззат, эстӧн ягӧдок. Вот если сійӧ ӧтваӧтны, сія воас ӧтік ягӧдок. А сія пока торйӧн. Вот кык джыныс аддзӧмась ӧтамӧднысӧ. Олан туйыс сія неровнӧй. Сэтӧн эмӧсь и умӧльыс, и бурыс. Но Эстӧн аддзат кресттэз, значит, нія мунӧны под покровительством Бога.